two, three. Joel bung 11 chang 6 chang 10. Chule bung 12 chang 1na pat chang 8 chan. Atupi, gollhang hilchahna, bung 11 chang 6. Vo khangdong, nakhangdon kipahpi, nakhangdon pet in kipah jingin, nabol nom nom bol in, nadeidei jing jon in, amavang ipi hile, nabol chan chu, Pathen in thu natanpeh ding geldoh jingin. Chang 10, imacha lungthim pi dan, thuhlel jong nei hih in, khangdong sot ding nahipoi. Bung 12 chang 1, kahin nom tapoi, nati nading, ni le lha kum ho, hung lhun masang, nakhangdon pet in nasempa geldoh jingin. Chang 2, nalheh ding tisavah le lhavah, asite vah keijin nang ding thim dan in, namaicha meikhu jing tabang ding ahi. Chang 3, chuteng nakihonna a jal teni kithing intin, tua hat nalai nakeng teni hung lhabei ding, nahat thu soh a, thong behseh ding, an nalhai mo ding, namit thim a namu jen thei lou ding ahi. Chang 4, natin, kholai lung husa jatapon nate, sumhei a chang kibol ding le, tumking thei kitum ja chel chel in natin, ahivangin, vacha hangin king khangin nate. Chang 5, khosang ngai a kaldoh khat pon natin, chi le va le chi jong sa um tante. Nachangkang intin, kisuh hei kitoh hei hahsa nasah a, imacha lungdong nanei lou ding ahitai. Hahmun suna chi ihitauvin, kholai dunga kal le lunghem um tante. Chang 6, dangka khang kibot tan ding, sa le thao nei hung lha a keh ding, twikhul a twithang nathao tan a, twipel le lekha kilatsal ding ahi. Chang 7, itahsa vel leiset a kile chin a, leivui sung ding, hinna bulpi ahi tia Pathen henga kile kit ding ahi. Chang 8, panna beiseh in tiching thempan aseijin, aboncha hi panna bei hel in aseije. Joel bung 11 chang 6 chang 10, chule bung 12 chang 1na pat chang 8 chan. Khai le chita ho.